Nibo ia manderangko Assamni mande, Assamni garirang salpake katangana. Rasio, maibao, Captain Bagano. Assamni gari. Iangbo titi suibo. Ia manderangko da·al Assamni gari Captain Bagano salpake katangana. Iarang. Da·o namani misa namaijok. Da·o pharmacy-on booking-ko.